Tikupatsirani chipani cha UTM chati sichikukhutira ndi zomwe komiti yapadera yomwe imafufuza za ngozi ya ndege kuchikangawa yapereka ponena kuti malo mopereka mayankho okwanira ripoti lausa mafunso ambiri tsopano. Kuma bungwe la National Advocacy Platform momwe muli mabungwe omwe siaboma oposa 250 layamikira ntchito imene komiti yapaderayi yagwira popereka tsatanetsatane wa zomwe zinachitika kuphatikiza zoyenera kuchita kupita mtsogolo. Dickson Chivati Gondwe walemba ripoti ili. Malinga ndi komiti yofufuza za ngozi ya ndege omwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 yatsimikiza kuti ngozi idachitika kamba ka nyengo yoyipa komanso kulekerera kwina koma kudalipo ndi anthu oyendetsa ndegeyi. Malinga ndi ripoti ili pa 10 June 2024 mu nkhalango ya Nthungwa munali nkhungu zomwenso zidachititsa kuti ngozi ichitike. Malinga ndi wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe, komishoni yagwira ntchito yapamwamba kwambiri makamaka poyankhaponso mafunso omwe Amalawi anali nawo zokhudza ngozi ya ndegeyi. Ife tikukhulupirira kuti ngati dzika komanso ngati mabungwe tili ndi udindo kuliwunikira ripoti imeneyi kuti tione kuti kodi zimene ripoti mafunso onse amene Amalawi anali nawo ayankhidwa ndikoyenerera chifukwa Commission of Inquiry imeneyi inakhazikitsidwa kuti ikathe kuyankha mafunso amene Amalawi ali nawo, koma kuti tipange zimenezi choyambirira ndikuonesesa kuti tawerenga ripoti imeneyi moyenerera. Koma mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala wati sokhutira ndi ripoti ili pofotokozapo kuti zikusemphana ndi zomwe adalankhula President Lazarus Chakwera komanso mkulu wa asilikali ankhondo General Paul Valentino Phiri. Zingavutirepo kwambiri kuti tiyankhe kwambiri kuti ripoti ili silinafikire pamene timayembekezera chifukwa sili kudziwa kuti kodi adapatsidwa ndandanda wotani kuti achite, chifukwa inquiry ina iliyonse amene akuyitanitsa inquiry amapereka ndondomeko kuti tikufuna mufufuze izi, ndiye ofufuzawo amakhala akufufuza sangapitirire kuphonya nsewu umene apatsidwa. Nkutheka zimene apezazi ndi zimene adafunsidwa kuti afufuze, komano zikuoneka kuti no kwa Amalawi ambiri akukhala ndi mafunso ochulukano kuposa mwina amene adali nawo. Ripoti ili lafotokozanso kufunika kwa boma kukonza katundu osiyanasiyana omwe akuluakulu a boma amagwiritsa ntchito pofuna kulewa ngozi yotere. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivati Gondwe. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati mipingo ili ndi udindo waukulu olimbikitsa anthu kusintha kaganizidwe pa ntchito zopititsa chitukuko ndi dziko patsogolo. Chakwera ati masomphenya a chitukuko omwe dziko lino lili nawo atheka koma kufunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu. Iwo adalankhula izi pomwe amakapemphera nawo ku mpingo wa Total Revival Assemblies of God mu mzinda wa Mzuzu dzulo. Nkubwi ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kusintha kwa kaganizidwe ndi kufunikira kwambiri ngati dziko lino lingakwaniritse masomphenya ake. Iwo ati mpingo uli ndi udindo waukulu oonetsetsa kuti ukuphunzitsa anthu zamomwe angasinthire maganizo awo ndi cholinga choti akhale osinthika. Mtsogoleri wa dziko linoyo amalankhula izi la Mulungu pomwe anakapemphera nawo ku mpingo wa Total Assemblies of God mu mzinda wa Mzuzu. Mbusa wa pa mpingowo Bishop Raphael Ndewere wati mpingo uli ndi udindo othandizana ndi boma potumikira anthu. Iwo alangiza anthu mdziko muno kuti asamataye chikhulupiriro komanso chiyembekezo ndi cholinga choti akwaniritse masomphenya awo. Ulendo wa Dr. Chakwera ku mpingo wa Katoto unalumikizana ndi chimake cha msonkhano omwe mpingo umachita wa masiku 4 omwe mutu wake unali chozizwa cha nthawi yomaliza. Malo mwa Zodiac ndine Nkubwi. Akuluakulu a World Bank mdziko lino adandaula ndi kuchedwa kwa boma popitirira ndalama maka za mtukula pa khomo komanso mwezera chilengedwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki mdziko lino Achipo Msoya wati ndopondwa ndi momwe ntchitozi zikuyendera, koma anthu omwe akupindula akufunika adzilipidwa msanga. Iwo anena izi ku Blantyre lachisanu pamwambo wopereka certificate ku makhonsolo omwe achita bwino poyendetsa ntchito za mtukula pa khomo ndi mbwezera chilengedwe. Koma mkulu oyendetsa ntchito mdziko lino Paul Chipeta wavomereza za vuto lochedwa kulipira opindula.
ndipo mkulu woyendetsa ntchito zimdziko lino apo chipeta wavomereza za vuto lochedwa kulipira opindula ndi ntchitozi, koma padakali pano oyamba kulipira opindula kudzera mulamya za m'manja maka ayamba kulipira opindula kudzera mulamya za m'manja. Kupitirira ndi nkhanizi, UNAIDS yati ichilimika kukamba ndi magulu okhudzidwa ndi mtengo ogulira jekiseni yodzitetezera ku HIV kuti utsike kuti achinyamata ndi amayi azitha kugwiritsa ntchito. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Dr David Chipata wati njira yamakonoyi ithandiza achinyamata ambiri kuti akwanitse kupeza, pomwe chiwerengero chikuonetsa kuti ambiri omwe akutenga HIV ndi achinyamata. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko ochepa amene achita bwino kuchepetsa chiwerengero cha momwe akutenga HIV ndi 75%. Ndipo mabungwe omenyera ufulu wa kugwira ntchito ma university mdziko lino awachenjeza kuti alowa pansi kwambiri ngati salimbikitsa ntchito zawo kuti zipite patsogolo maka pano pomwe mabungwe otere akuchepera. Modzi mwa akuluakulu a University ya Malawi UNIMA Towera Mwanthungwa wanena izi pa msonkhano waukulu wa bungwe la UWTU ku Mangochi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la UWTU Mike Namandwa wati mabungwewa achitapo bwino mbuyo mupomenyera ufulu wa kugwira ntchito, koma kubwerera mbuyo kwawo ndi chiopsezo pa ufulu wa kugwira ntchito ku university. Western Kuta walemba ripoti ili. Malingana ndi amwathunga, mabungwe ngatawa amakumananso ndi vuto la kupanda chidwi kwa achinyamata, nchifukwa pano akhala ngati akuluakulu okha zomwe ati zofunika kuzisintha kuti akhala achikoka komanso oneka phindu. Iwo awonjezera kuti mwachitsanzo mdziko lino antchito amaloledwa kunyenyera ntchito masiku 3 basi, motero pakufunika kuchilimika ndi kudzipereka kukambirana ndi atsogoleri. Apa iwo ati ambiri akulandira malipiro abwino komanso kugwira ntchito m'malo abwino padakali pano kamba kochitira zinthu pamodzi, motero kugwira ntchito ku university aliyense kuphatikizapo atsopano afunika akhale membala wamphamvu. President wa UTU wa Mike Namandwa wati cholinga cha mabungwewa ndi kuthandiza anthu kutinso azigwira ntchito pamalo abwino, motero afunika athetse mbiri zakale zachisokonezo zomwe kale zimachititsa ophunzira kukhala zaka zochuluka pa sukulu atazitseka. Malingana ndi msonkhanowu, ogwira ntchito m'mayunivesity akulandira malipiro abwino ndiponso akugwira ntchito pamalo abwino chifukwa chochita zinthu momvana pamodzi, popeza mmembala mbuyomu amatenga umodzi ngati chiongolero cha mabungwe awo. Ndine Western Kuta ku Mangochi. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac tili ndi zambiri, khalani pomwepo. Takulandiraninso tisanapitirire tione Insurance Institute of Malawi lati chikhulupiriro cholakwika cha ena choti okhawo omwe ali mtawuni ndiye oyenera kudziteteza kudzera mu insurance chikuchititsa kuti anthu ochepa adziteteza katundu ndi miyoyo yawo. Mtsogoleri wa bungweli Ruben Kamanga Kawerere wanena izi ku Blantyre pamwambo opereka mphoto ku magulu omwe achita bwino pa mtsutso okhudza insurance omwe limachititsa. Modzi mwa akuluakulu a kampani ya insurance ya Old Mutual yomwe inapereka 8.9 million kwacha pa mpikisanowu anati cholinga chawo ndi kudziwitsa anthu kufunika kukhala pa insurance. Bungwe losunga ndi kubwezeretsa ndalama la United Civil Servants Sacco lati lapeza phindu la 11.2 billion kwacha chaka chino kuposa phindu la 7 billion kwacha lomwe lidapeza chaka chatha. Mkulu wa bungweli ya Francis Walima ati akuyembekezera kuti chakachi chikamatha phinduli lifika pa 12 million kwacha. Bungweli pano lapereka mphoto kwa ogwira ntchito omwe achita bwino kwambiri mchakachi, ndipo ogwira ntchito mmodzi yemwe wachita bwino kwambiri walandira mphoto ya galimoto. Kupitirira ndi nkhani zathu, atola nkhani osiyanasiyana alandira mphoto pamwambo wachikhumi omwe bungwe la Open Forum on Agriculture Biotechnology OFAB Africa limachititsa, ndipo chaka chino unachitikira kuno ku Malawi. Bungwe la National Commission for Science and Technology ndilomwe limayendetsa mpikisanowo kuno ku Malawi, omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa atola nkhani kulemba nkhani zokhudza njira zamakono zotukulira ulimi. Mkulu wa bungweli a Gift Kadzamira wati mphoto zomwe amapereka zimathandizira kuti anthu amvetse njira zamakonozi. Andrew Viano walemba ripoti.
dziko la Malawi sabata ino linayitanitsa akatswiri olemba nkhani za sayansi komanso njira zamakono za ulimi kudzera mu msonkhano omwe linakonza ndi Open Forum on Agricultural Biotechnology OFAB lomwe lili m'mayiko 10 muno mu Africa. Mmodzi mwa akuluakulu ku OFAB mu Africa Avitumbiko Chinoko wati nkhani za njira zamakono za ulimi ambiri sazimvetsa ndipo atula nkhani amathandizira kufotokozera njira yomwe anthu atha kumvetsa mosavuta. Mkulu wa National Commission for Science and Technology Gift Kadzamira omwe bungwe lawo limayendetsa mpikisano wa atula nkhani kuno ku Malawi wati atula nkhani athandizira pofalitsa nkhani zomwe ndi zoona zokhazokha zokhudza njira zamakono za ulimi. Pamwambo opereka mphotowu atula nkhani osiyanasiyana apambana. Chatu Gorocha Miesa wa ku Ethiopia ndiye wapambana kuposa aliyense. Mildred Sebwani wa ku Kenya ndiye wapambana mphoto ya mtolankhani yemwe walemba nkhani za ulimi pa wailesi kuposa aliyense, ndipo Chinasa Osai ochokera ku Nigeria ndiye anali wachiwiri mgawo ili. Onche Ode wa ku Nigeria ndiye anapambana mgawo la osindikiza nkhani mu newspaper, ndipo Anonsiata Byukusenge wa ku Rwanda ndiye wotsatira wake. Mbuyomu atolankhani ku Malawi anapambanapo mphoto pa mpikisano ngati omwewu. Mchaka cha 2022 George Kalungwe wa wailesi ya Zodiac anali wachiwiri mugawo la atolankhani omwe alemba bwino nkhani za ulimi ndi sayansi pa wailesi. Mchaka cha 2023 Andrew Viano wa wailesi ya Zodiac anapambana mphoto ya mtolankhani yemwe analemba bwino nkhani za ulimi ndi sayansi pa wailesi mu Africa kuposa aliyense. Mpikisanowu umakhala wa atolankhani ochokera ku Malawi, Mozambique, Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, Burkina Faso, Ethiopia, Ghana komanso Nigeria. Munkhani zina maiko mbungwe la maiko akuzambwe mu Africa ECOWAS asonkhana mu mzinda wa Abuja ku Nigeria komwe akukambirana nkhani zambiri kuphatikiza za kuchoka kwa maiko a Mali, Burkina Faso ndi Niger mbungweli lomwe lili ndi mamembala 15. Ena mwa atsogoleri a bungweli akukhulupirira kuti kukamba ndi atsogoleri a maiko atatuwa kutakuthandiza kuti abwenze ganizo lotuluka mbungweli. Ngakhale umodzi ukuchepera bungweli likukhulupirira kuti maikowa ayamba ntchito yomanga msewu wa makilomita 1028 kuchoka ku Ivory Coast mu mzinda wa Abidjan kudutsa ku Ghana, Togo ndi Benin kukafika mu mzinda wa Lagos ku Nigeria. Ntchito yomanga msewu waukulu ikuyembekezeka kuyamba mu chaka cha 2026 ndipo $15.6 billion yapezeka kale yogwirira ntchitoyi. Ndi nkhani imeneyonso